Осы жолы жеңем деп отыр екен талпына. Шуаққа дес бермеспіз, сүйенеріміз қалғыма. Айналайын шуағым, жарқырасан жарқыра, осы жолы билейсін партыласан партыла. Хайлайым, хайлайым, хайлайым. Айналайын құдеке, партылатпа. Барып алып, не қып тұрсың, барып алып, қарсы жаққа хайлайым. Ерболаттай ағамда, әй, келіпті ғой. Амал барма нағашың шалқы болса хайлайым. Менің дағы иығым, әй, көтерілер. Ағалар маңдайды жарқыраса хайлайым. Шуақ пенен риза. Екеуі де қиын ба? Мені жеңем дейтұғын, жалғыз сұрақ миында. Мамададан айналдым. Мамаданы осындай көріп едім бұрында. Мамадасы бар жігіт, жеңу деген қиын ба? Қиялымыз мұндайда кетіп отыр қиырға. Үндемейсің барлығын, аяқ асты құдай ау қатысқандай жиынға. Хайлайым, хайлайым, хайлайым. Ойпырай, білетіндер не деген, білетіндер не деген. Ай ай, ай ай, ай ай, ай. Сәлем, сәлем. Әй әке, тұра ғой. Болды енді.